yitwa Uligikomangoma. Ndavuga muri Maguru. Denis Lizon ino zagwene gusoma by the way. Anyway turi kumwe n'umutumire mesha ku mugenzi wacu kuba kwinisamizi mugenzi wacu abona yuko aje kutubwira ivyekeye uno muririmbyi ndavuga asanzwe aserukira anagariye kuko vyiwe afite bitandukanye yakoze hits zitandukanye yakoze indirimbo zitandukanye ari indirimbo yakoze usinipoteze ari kumwe na Fisto Karabo guca Kongo ari indirimbo yakoze Don't Give Up zitandukanye n'ibitambwe gito twakategura ni vyinshi cyane ko tumikaze abona MC Sharomeze neza musaza agenda ndameze neza ndashima Imana nezeje kandi no kuba nisanze mu nyubaka za 94.9 na 94.9 muri Black FM ndakuramutse ndamutse nakonzi bose bisamirizi Black FM nizira ko bameze neza nawe umeze neza ndani meze fe ndashimura kabisa ataginduzwa biri kose ndashimura hara mu isoko meze neza ari mu isoko tumeze neza turashima Imana uko biri kose kandi biba byiza cyane dusanze nabandi bameze neza tuvuga tuti ibintu byose ni mawe musiga muvuga amakuru turakomeye no muratese irakomeye gose ari tewa nyinshi barako ntegura amakuru like bisata yari bikomeye gose Yes, ino kutukuwe na MC Sharongo mu isoko ariko kandi azagari kuba bya Maguru abona yuko mu barinzi ba gospel bambwi uca Australia mikeno katwo turavugana uyu munsi kabari uko ategurwe tandukanye duhere kwanza kubikuba bya mbere nyezina byamuzanye no mutumire wacu ugiye tubwira Maguru ninde hamwe tugiye kuba vyiwe akadutegura mikeno kandi vyagute Denis Lison Maguru no ngo numuririmbyi ni legend muri dusangi muri gospel music bona yuko no legend kuva hareze imyaka myinshi ariko arakora yafashe ikibuga kabisa kuva za 2012 ari yarafise ikibuga kubera ko maze gusohora album ya mbere yamenyekanye mu ndirimbo zitandukanye agaraga kandi amenyekana mu ndirimbo aramutse akora remix indirimbo yitwa Uligikomangoma abona yuko yanditse amateka cyane kuva muri rya myaka ibihe byaraciye nibindi arasa no kumenga abantu menga ntibakimwibuka neza ariko uno munsi yageze comeback na cece niko novuga ngo yarari mu bikorwa bindi byo kwibaka gushasha kubera ko karakanje tuvugana avugira ku butaka bwa Australia ahatari muri iriya myaka niko ndavuga ariko no munsi amaze kuba yitegura kugira ngo agaruke neza mu muziki neza gospel uno munsi tuvugana akaba ariko adibihuko bitandukanye waje kwivuga za Milele za Under Pressure n'izindi ndirimbo nizo yaramaze kubasohora ubonyene vuba gusohora indirimbo yitwa usinipoteze ariko mwe n'umuririmbyi akomeye cyane nawe nyene kuva mu gihugu ca Kongo yitwa Fisto Karabo nayo ndirimbo imeze neza cyane muri no minsi ariko iriko iravyifatamwe neza no munsi atuzaniye indirimbo yitwa Uligikomangoma ikore remix nubakora ikintu kimeze neza cyane muri rusangi Denis Lison yagarutse haraheze igihe ariko kano munsi yagarutse abantu benshi bage babaza bati mbega biri gute Denis Lison ko twamumenya kandi tukamubura reka nabwire yuko mu ndirimbo zakunzwe hamwe nk'indirimbo nka Shikama nanyene yagiriye ka remix ari kumwe na n'umugwi witwa Maguru Fire Band ari no munsi akabazanye remix ya Uligikomangoma izo nazo ni indirimbo zakunzwe cyane no munsi agiye guca bandanya arafise indirimbo agiye kubazana ubuvuba amuzwe na mumenya ino ikozwe mu buryo bwa live recording ubona yuko aje nuga mu maraso mashasha aje kundi gushasha live recording n'uburyo bushasha bwo gusohora indirimbo zubu kandi bubabona zimvye ariko kandi no munsi aragarutse afise indirimbo meze neza cyane afise n'amasanamu abantu shaka kwihutira bagenda bakaraba ariko simushasha ni mu legend ndabivuge gutyo kubera ko karagana two turavugana nkako gakora ntaho utakazi mashengero n'ahandi muri gospel ni muririmbyi yanditse amateka muri rusange mu ntara zose asante sana ku bindi hapa y'indirimbo tuze ku biri festival kuna ndibo amashoga yatandukanye arico bita Mega Gospel Festival ariho na n'izire bazo zitandukanye zagiye zinema by the way akoze kuri Mega Gospel Festival izoba itariki 24 zo ku 11 ngeze zo kwezi ku 11 abarimvyi benshi ndiko ndabona ndavuga David Nduwima ndambona ara hejuru ndavuga Denis ubwiwe Maguru nawe nyaro Fisto Karabo nawe ndambona ara hejuru n'abandi batandukanye Simba ni benshi sinobaheza meze kuvye kivyo no festival ya gospel category
banwe gato si 2006 na zina ntabwo ni 2003 zo ku 11 azari ku munsi wa gatandatu ni hariya nyine mu gihugu ca Australia ubona yuko ni igikorwa gikomeye cyane cyagutse cyane kubera ko kizakirimwo abartiste batandukanye benshi uno Maguru Dennis Lison Maguru ukuntaje aje ashaka kwagura gospel atari ku ruhande rwiwe gusa ahubwo ku ruhande rwa bose kubera ko nakene igikorwa gikoranya abartiste batandukanye ba gospel cyitwa Mega Gospel Festival nkoreje kubivuga izo ifise theme igireti the power of raising together of praising together no kuvuga ubushobozi bwo guhimbariza hamwe guhimbaza Imana turi hamwe hasanzwe abarijande nk'aba David n'abandi ariko reka nabwe ko ari abartiste bo mu bihugu bitandukanye vya Afrika kino gikorwa rero ni igikorwa cagutse yateguye atazonhagarikiraho aho gashaka kuzoza nano mu gicu Burundi ataginutse mu ntango z'umwakuza akagenda gikora mu ntara zose kizacitwa gucya nyine ariko kandi azogenda akorana n'abarimvyi bandi ba gospel asanze mu ntara z'abagiye mwe bari Bujumbura azukana nabi Bujumbura agiye Ngozi gutyo Gitega ko nabi Ngozi nabi Gitega hanyuma bizemeze neza cyane kuko cagutse ashaka kudesigara wenyine ahubwo yagurire n'abandi muri kuno kuko n'ubunyene vuba atagindutse afise indirimbo aducashira habona azo ari kumwe n'umukobwa kuva mu gihugu ca Zambia asanzwe ariko ari hariya nyine ku butaka bwa Australia ubona yuko uno munsi Dennis Lison Maguru uko nari karaza ntari kaza nka wenyine ashaka kwagurira n'abandi kugira ngo ibikorwa bize byagutse meze neza cyane amaze kuba afise umugwi witwa Maguru Music International navuga ngo bafashanya gutegura bino bikorwa bimvikana ko ari band abarimwa musicien aba piga muziki abaririmbyi muri rusangi nabo rero bari hamwe kugira ngo bategure kino gikorwa nibo banyore muri video nani videos nani recording live recording nibo banagaragayemwo amasanamu mbona muri iyo video y'iyo ndirimbo nibo bayigaragayemwo na yuko ubu ntagikora wenyine ariko ashaka kwagura kumwe n'abandi ba artiste batandukanye na cyane buva muri Afrika unamwajije kenshi akubwira ati turifuza yuko abazungu bamenya yuko muri Afrika hariyo impano kuko nguno munsi za Afrika y'Epfo hariya bari bakunyabaza ati none Dennis Lison gute babonye origikoma ngoma ikoreye remix batanga kubavuga bati kabisa muri Afrika dufite impano n'ibindi bikorwa bitandukanye acagenda arakora uko bigenda kose rero iyi Mega Gospel Festival niko kizo cagutse abantu batangagura amatike kuko haba no kuri line basha kuyaguriraho abana ko bizari ibintu meze neza cyane tuza kuri ndirimbo yonyeze twisubire kwinyira yasohotse maze imisi ibiri gusohotse ko guyoga kuba rwa YouTube rwa Deni go Maguru official ko handitse ko by the way ni urubuga rushasha nugata surumwe yakoresha imbere ndimbo za kare za Shikama za Gikomangoma ndimo za Bethlehem za kiriya gihe za Noheli siho zisanga ariko no musafisha urubuga rushasha nico gituma oya kubera ko yaragiye gukora umuziki mushasha n'ibintu bishasha yifuje gukora ku rubuga rushasha kugira ngo ibintu bize ari bishasha nacene ko abo bari kumwe kiriya gihe ubu benshi batakiri kumwe harimo nk'abitwa ba Sandra Mapendo waririmba ku giti ciwe n'abandi ba artiste batandukanye abandi baririmbyi batandukanye uno munsi usanga baratatanye bamwe no mu Burundi abandi usanga batakiri kumwe ariko uno munsi yifuje kubandanya ahagejeje ubu akareka kuri akugora rubuga rushasha kwitwa Maguru official nico gituma n'ibiharuro bikiri bishasha biriko biraza ubunyene ubu why hugira remix indirimbo y'Igikomangoma Igikomangoma kuyikora remix nivuga yuko ni indirimbo yafashe mu mitima ya benshi muri ko kugira coming back kugaruka kana mu mitima y'abamukunda y'abakunzi ba Dennis Lison Maguru y'abakunzi ba gospel music muri rusangi yavuze ati reka manze nkoresha indirimbo zakunzwe nakubwi nka Shikama yarayikoreye aka remix ari kumwe n'umugwitwa Maguru Fire Band no musazanye remix ya Igikomangoma kubera ko indirimbo yakunzwe cyane n'umwana mutoya wo muri Sunday School ari mashengero bucubona usanga ino ndirimbo yizi mu kugira coming back rero yavuze ati reka manze ndayivuze mu mvuzo nshasha abantu bayumve basubira bayifeeling kabisa gushasha hanyuma mbone kubandanya n'ibindi bikorwa bitandukanye ariko namanje kugaruka mitima ya benshi neza cyane kumvise byinshi karakora haba ku zino festival zishow cyo kwenda zino ndimi karasubiramwo n'izige zitandukanye ko ikiru cyo kwa n'abaririmbyi barundi babo bari hariya ndavuga na David Duwimana hariya bari kumwe n'abatari hariya by the way ngabwo cyo Burundi rero na manager Wema Entertainment cyangwa ari Wema Nera banyere hariya ivyo bimeze gute uko nabo ko amakolaba atandukanye ho nta
ntacyo twakwitega kuri bo cyangwa imeze gute bobo nuvuga ngo Maguru Dennis Lison Maguru ni umuririmbyi akunda cyane abandi nazo yuko abakunda kuri babakurikirana ahaca nk'ahari abana nabonye akantu bari kumwe na Kibido kibuganizo abona yuko basanzwe n'abagenzi aho hose turashaka kuyitega ikintu akenshi abari kumwe na hafi na ba David Nduwimana aho turashaka kuyitega ikintu ariko kuza gukorana nabo kuza gukorana n'abatisa abarundi harimo ababawe Manela harimo ba Sandra Mapendo nawe nyene ari hariya harimo aba Samson Nish nawe nyene n'abarundi bari hariya ni kwa kuni nyene kumanza kwagura ibikorwa ariko bari hamwe hariya ntibaje hariya ngo batatane kuko babasanga bavuye bava mu ma states atandukanye hariya muri Australia bamwe bari za Perth abandi handi akavuga bati nubwo turi ino ntidutatana ariko tugira umutima umwe tube hafi na hafi hanyuma tubandanye ibikorwa turiko turabikora neza cyane yes bavye ko baje kuba ari no nabo kuba ari no même si twazi ko ubunye bibayigoye mugabo bajya biroshe kwera ibintu byo gutransfer kwa nabiroshe cyane bimeze gute vyovyo kuko biri kose kumakora n'abantu bari abonyene gusa of course turamumenya mugabo dibaza je gukora n'abantu benga mu gihugu cy'ubundi vyo more niyaza yuko vuba nabivuze yuko mu ntango z'umwakuza ashaka kuzoba ari ino na cyane aje muri bino bikorwa vya Mega Gospel Festival azogenda akora mu ntara zitandukanye aho yifuza kuzogenda akora n'abarimvyi batandukanye mu ntara ahazobageze hose nibaza yuko twomkwitega ikintu bien sûr amaze kubaje ino naho nyine akashaka kugenda akoze swata kaduzo murimvyi kanaka azoba ari karakora bagakorana ikorwa kanaka canke akakora n'undi mu artiste asanzwe ariko ari ku gihe muri no minsi muri gospel bagenda bakoze ikorwa nazo yuko ari kintu twokwitega muri kiriya gihe azoba ari no na cece nakazo yamaze kuzino basha kugenda bagize projet ariko kano hatwo turavuga nta projet hari y'umurimvyi wa hari wino nawe hari uretse umuririmbyi yemereye naza kuvyibuka yigeze batanga ya uwundi muhungu yes yemereye indirimbo amwe murakazo mukorera indirimbo birashoboka ko inyuma y'indirimbo zo muri hira akari muhira byose kubera ko barako ari gukunwa bakora amasanamu yayo ibijanye na audio byaraheze birashoboka ko inyuma y'irya basha gukorana akantu bari kumwe ari babiri icyago cyo caraheze canke wowe vyahije barahejeje byahajya nyene kwari kumushigikira bisanzwe kiretse ikindi kintu gishaka kuza kubera ko mu ntega afise arifuza yuko azaratora azarashigikira umuntu umwe kujya nyene nimba ari buri mwaka akaraba muri ivyo aba yakoze yitanze umwe canke babiri akagira ico akoze nka kuriya nyene hanyuma bikazameze neza cyane Mwino Benze Maguru Music International of course international avyumva nta program ufise gushiramo undi artiste ngaza gushigikira go cyagaza gufasha apre Maguru kwa Maguru we ni wenyene band mugabo cyane wenyene crew ko biko twakeneye kumenya n'undi muri yo gufasha maybe wonga mu gihugu cy'u Burundi cyangwa uri hane na hanye uno munsi barachari band ya Maguru International Maguru Music International ariko muruko gufasha ba artiste batandukanye cyangwa kubashigikira ndiko ndibaza yuko abantu borindira ashobora dushobora kuzosanga ubu nyene vuba avuze ati nabonye muri mvyi kanaka ariya kubera ko muri uko kuntu afise umutima wagutse yifuza kwagura ibikorwa ashemwe n'abandi teje kuzosanga ari umuririmbyi ari karafashwa nino Maguru Music International canke Maguru Entertainment muri usangi naza ko muvyibuka na cece na kafise ibikorwa bitandukanye muri Maguru Entertainment ho hari ibikorwa byo baheruka baravuze muri press conference batanze ko ibikorwa bijanye no kurima no korora biza bigasahiriza muri iyo management hanyuma umuririmbyi bizoshika kisangamwo nawe nyine ntazobaje kurera amaboko naza ko muvyibuka babivuga hariya azofashwa ariko kandi akora n'ivyo bintu asante sana Nia way